Ассаламу алейкум, багъалы жердешлерибиз. «Оюмла» деген кезиулю бериуге биз сизни чакъырабыз къараргъа. Муну аллында биринчи бериуюбюз бизни ана тил бла байламлы болгъанды. Сиз кесигизни сагъышларыгъызны да жазгъансыз мени ныгъышымда. Сау болугъуз. Бюгюнлюкде уа, айтханыбызча, бизни «Оюмла» деген бериу къуралгъанды алай халкъыбызда, къарачай-малкъар миллетибизде болушлукъ этген соруула барла. Артха тартхан аллай соруула да барла. Биз олий тюйюлбюз, биз къадий тюлбюз, биз айтмайбыз, ол тюз, ол терсди деп. Сиз, къарагъанла, оюм этериксиз, кесигизни сагъышларыгъызны айтырыкъсыз. Бир иги нарт сёзюбюз барды: «Бирликде тирлик», — деп. Алайды да, аны бла байламлы боллукъду бизни бериуюбюз. Адамлагъа да биз ол сорууну сорлукъбуз: къалай ангылайдыла ол сёзню? Бармыды бирлик? Бармыды тирлик? Алайды да, чакъырама сизни бериуге къараргъа. Мен ангылагъандан, хар ишни башы бирликдеди. Бирлик болмагъан жерде бир иш чегине жетерик тюйюлдю. Бирлик адамда, къанатлыда окъуна барды бирлик. Кёремисе, ол учуп баргъан зурнукла, алда бири барады. Хар бири аны ызындан тизилип, ма ол айтханны, ол этгенни этип баралла. Ол да бирликди. Адамны кесинде да бирлик болмаса, бир тутхан иши боллукъ тюйюлдю. Бир жыйында, бир жамауатда, хар заманда да бурундан бери келелле, бир башчы айырып, ол башчыны айтханын этип, барысы да анга бойсунуп келген заман. Ол тамата да, ол айырылгъан тамата да ол ишге кесин берип, ол ишге кесин берип, хар бирине сыйын кёрюп, хурмет эте, хар бирине да алай эте барса, не уллу иш да этилген этерикди. Оруслу тамсилчи Крыловну тамсилинде къалай айтылады? Акъырап бир жанына тартады, къуу бир жанына тартады, чабакъ бир жанына тартады, арбаны арба ол жеринден тепмейди. Ма алайды хар заманда да. Ол да былай бир сынаулу аллай киши эди, так, кёзю бла кёре тургъан затланы юсюнден алай жазгъан тамсилинде. Алайды да, бирлик хар заманда да керекди. Бирликсиз, эртте таулу киши не айтханды? Бирлик болмагъан жерде тирлик жокъду дегенди. Бир адам этгенден эсе 90 адам бирге этилсе, аллай бир ол иш да женгил болады, алгъа да баргъан этеди. Не ишни да башы бирликде, мен алай сунама. Кюн ахшы болсун. «Бирликде тирлик» деген нарт сёзню магъанасын айтхан заманда миллетибиз, къралыбыз, юйюрлерибиз эсибизге келеди. Нек деген заманда тутхан ишибизде бирлик болмаса, биз андан даражасын, хайырын, магъанасын кёрлюк тюйюлбюз. Шёндюгю тёлю, сабийле кесибизни ана тилибизни билмейдиле, сюймейдиле. Ма аны юсюнден айтыргъа сюеме. Барыбыз да бирлик болса, бизни ичибизде тилибизни даражасын ёрге кётюрюрге. Мен ана тилни юсюнден айтханлыгъым, нек десегиз, мен устаз болуп ишлейме. Шёндю окъутхан сабийлерибизни ичинде кемчиликлени кёрюп турама, тилни билмегенибизни. Биз барыбыз да бирге, бир тилли болуп, анала да, атала да, устазла да, барыбыз да, аллай бир сабийле да тилни сюйген да этерик элле, билген да этерик элле. Бир-бирибизни жюрютсек, билсек, кесибизни адетлерибизни, намысыбызны жюрютсек, миллетибиз да, юйюрлерибиз да аллай бир кётюрюмлю боллукъдула, аллай бир кесибизге да иги боллукъду деп айтыргъа сюеме. Бирликде тирлик. Ол сёзню магъанасы уллуду. Жаланда мен кесими алсанг, мен кесими жашауумда ол сёзге шагъат болгъанма. Нек дегенде, тёгерегимде жууукъ болсун, ахлу болсун, тенг нёгери болсун, аладан барысындан да мен ол сёзню магъанасын кёреме. Не халде десенг, сёз ючюннге, бир ишде, жумушда сёлешип, бирлеге жумуш тилесенг, артха салмайла, Аллахны ахшылыгъындан, тилемеген жерингде да келип, кеслери, не болушлукъ этейик, не бла жарайыкъ, не бла къарайыкъ, не кереклигинг бар деп, алай да келелле, Аллахны ахшылыгъындан. Аны себепли тёгерегимде мен аны кесим кёзюм бла кёрюп, къолум бла тутарча ол чекдеме ол сёзню. Саулай миллетибизни юсюнден айтханда уа, мени акъылыма кёре, миллетни тирилигине элтген жолларыбыз кёпдю, Аллахны ахшылыгъындан, алай эм магъаналы, мен сагъыш этгеннге кёре, ол бирликди. Нек десегиз, сёз ючюн, миллет битеу адам саны бла белгили болуп къалмайды. Къайсы миллет да бир къауум деменгили адамны хайырындан, аланы атлары бла белгили бола. Аланы атлары бла тарихдеги къалады. Сёз ючюн, бир бийикге итиннген адам жанында миллетинден, элинде болсун, саулай миллетинде болсун, жууукъларындан, башха нёгерлеринден билекликни кёрсе, аллай адамгъа чек жокъду. Нек дегенде, ол ышаннган эте, ажашсам да, абынсам да, мени сатып къоярыкъ тюйюлле, мени кётюрлюкдюле, дагъыда манга бир онг бердирликдиле деп, ол артына айланмагъанлай, къуру да алгъа къарап, алгъа барыргъа кёлленнген эталады. Аны себепден мен алай сунама. Бирлик эм биринчи жерледен турургъа керекди. Бютюн да бизнича быллай гитче миллетчикледе. Энди гитче миллет, биз саныбыз бла гитче болгъанлыкъгъа, жюрегибиз бла кесибизни гитчеге санамайбыз, Аллахны ахшылыгъындан. Бирлик бир уллу затда болгъанча, бир гитче затчыкъда да болургъа боллукъду. Сёз ючюн, кеси жашауумдан бир юлгюню айтсам, былай, жашыракъ заманымда къынгыр чюйню тюзетип, агъачха ураллыкъ тюйюлем чёгюч бла. Былай, къалай эсе, ол хунеримми жокъ эди ол ишге, билмейме. Сора къарт атабыз а алай айтхан эди: «Сен не кёп мюлк да жый тёгерегинге, ненг да болсун, сен аны тас этерге боллукъса», — деген эди. Билимден къалгъан, бир хунерден къалгъанны тас этерге боллукъду деген эди. Ол а, сен къайда да бол, не заманда болсун, къаллай дунияда болсун, ол сени биргенге болгъан сагъатдан сен ач болмайса. Бек аздан сен къарынынга, бюгюнлю кюнюнге ахча да ишлериксе, башынгы да кечиндирликсе, деп алай юйретген эди. Ол да бирликлени бир сыфатыды. Ол билим да. Нек дегенде, тамата тёлю мени, жаш тёлюню аллына салып юйретсе, ол да терен акъылны, ол жылла бла жыйылып тургъан терен акъылны кесинде къоюп къоймагъанлай, манга кёчюрдю. Аллах айтса, мен да бир затла жыялсам, мен да бирлеге кёчюреме. Алайдан алай миллетде акъыллы сёзюбюз да, иги, хайырлы хунерлерибиз да, ишлерибиз да сакълана баралла да, ол да бирликни бир сыфатынданды. Аны себепден бирлик ол бек керек затларыбыздан бириди, Аллах айтса. Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Бирлик деген сёзню магъанасы уллуду. Ол халкъда айтылыучу сёзюбюз, бирликде тирлик, ызы бла белгили назмучуларыбыз, белгили адамларыбыз кеслерини чыгъармачылыкъ ишлеринде ол сёзле бла уста хайырлана билгенле. Мен ангылагъаннга кёре, бирлик ол хар кимни арбазындан башланады, юйюрден башланады. Юйюрюнгде бирлик болса, ол керти да насыплы юйюр болады. Бирлик неде? Бир тилли болайыкъ деген, бир оюмда болайыкъ деген, бир ишни этейик деген, бир болайыкъ деген. Жыйылыуда, не билейим, бир эр кишиле олтургъан жер болса да, былай келсек да, бир-бирге бирлик болсун деп алай кириучюбюзню эсигизде болур ол да. Бирликде тирилик. Неде? Бирликде тирилик. Халкъ ол эки сёзге да ие болса, ол эки сёзню магъанасын да ангылап, ол магъананы тутсала, айхай да жашауубуз мындан ары барыбызны да игирек да боллукъду. Тёгерекдегиле намыс-сый да берликдиле. Бир болуп, бир оюмлу болуп, бир тилли болуп, не жумушун да этген айхай да тынч болады. Айхай да ол жумуш иги жумуш да болады. Мен тилейме телевизор къараучула шуёхларымдан: бир болайыкъ барыбыз да. Бирлик болсун деп, бир-бирге алай алгъыш айта турайыкъ. Кюнюгюз ахшы болсун. Ол «бирликде тирлик» деген сёз мени къалай эсе да узалып, бу жашауумдан сабийликге элтеди. Нек дегенде, сабийликни дуниясы ол жомакъ болуп къалмагъанлай, ол дуниягъа сени харатларынг бла келтирген заман эди. Сёз ючюн, мени сабийлигими дуниясында бирлик деген ол не зат эди? Таула, бийик таула, кёкню къучакълап тургъан таула. Ол таула былай къол аязгъа жыйып, кёкню ариулугъун жыйып, дунияны бар игилигин жыйып, мени элиме, мени жериме, мени юйюрюме тёкген ол ариулукъ, бары да ол ариу булутланы юсюнде атлагъан мёлекча мен ол жашаууму алай кёреме. Бирликни алтын тамчылары дейим, ала бары да мени сабийлигимдедиле. Андан сора ол сабийликни алсакъ, ма бусагъатда Расул айтханлай, ол заман башха тюрлю заман эди. Нек дегенде, бирликде сени ёсдюрген, хоншуда айланнган, алайлай жюрюген адам эди. Ол адам сени ананг болур эди орамда, ол адам сени адамынг болур эди орамда. Арбазынгдан атлап чыкъгъан аягъынгы тюбюнде таш да ол сеники эди, бирликге сени сюйген, жашаугъа итиндирген. Андан сора ма ол заманны алып къарасанг, биз элде ёсген адамла, элде журтну, нени, жашауну билген адамла, ол бирлик дегенни энчи жюрюте билебиз бюгюн да. Нек дегенде, ол сабийлигибиз бла байлай болур, ол кёпюр бизни иймейди. Сёз ючюн, бирликде не зат эди? Хоншуда этилген ишни барыбыз да бирге этейик. Хоншуда адам къолуна бир ишни алса, анга билеклик этейик. Ол заманда биз билгенликден, ауур жюкню кётюрюп баргъан адамны кёрсенг, аны юсю бла, жаны бла ётген уллу айыпха саналгъанды. Насып, адет, тёре, ала бары да бизни элибизни, сабийлигибизни энчи багъанасын, магъанасын тутхан затладыла. Бирликни мен анда кёреме. Андан сора эсибизге тюшюрсек, энди совет идеология дейбиз да, ол пионер, комсомол, ала узакъгъа кете баргъан затладыла дегенликге, ала бизни тёлюню жашауубузну къурагъан аллай шартладыла. Школда сабий заманда этилген къуумлагъа бирге жыйылып, келип, аланы бизге бирге къурап, бир тилли болуп, бир ауузлу болуп, хар неде да иги болургъа, аламат болургъа, биринчи болургъа деп бизни юйретген сабийлигибизни ол заманы болгъан. Андан сора эсибизге тюшюрсек, колхозла, совхозла болгъан заманда бирге жыйылып, барып, бичен жыйгъан заманла. Ала алайда кёп тюрлю затны юсюнден айтыргъа боллукъду. Былай къарап, биченни жыйып, юйюне кетдинг деген ол бир. Андан сора уа алайгъа келип, сенден тамата адам бла кесинги къалай жюрютюрге керек болгъанын, сенекни къалай тутханнга дери, дуруну, анга кёре батанны, батандан а гебен, гебенден тиш болуп, ма ол бирлик деген олду. Аны бек уллу философия магъанасы барды, гитче затдан уллу затла къурагъан. Андан сора мени жюрегими бек жарсытхан, бусагъатдагъы тойлада, сёз ючюн, келелле да бир омакъ юйде этип кетелле тойларын. Биз а сабий заманыбызны эсибизге тюшюрсек, ол тойлада гитче сабийлени жыл санларына кёре хар бирибизни да бир борчубуз, бир жумушубуз бар эди. Сабий эсенг, сабий жумушунг, уллуракъ болсанг а, уллуракъ жумушунг. Бизни сабий заманыбыздан тойлада кесинги къалай жюрютюрге керекди. Андан сора намыс, адет, таматаны аллында кесинги къалай сёлешдирирге керек. Сора менича тиширыугъа уа, къыз сабийге, ёсюп келген, элде чыныкъгъан тиширыугъа уа, тиширыу жумушла этерге, ма аллай биригип, той болгъан заманда этип болгъанбыз. Сёз ючюн, тиширыуну Аллах тышына буюрады дейбиз да. сёлешгенде алай айтылады. Алай ол сёзге байламлыкъ, анга тыянып жашагъан адам алай азды арт заманда. Нек дегенде, тиширыуну эшикге буюра эсе, анга уа юйретиу ол гитче заманындан салыныргъа керекди, ол мурдор тыш юйде къалай жашаргъа керек болгъаны. Ма элледе, ол къурманлыкълада, ол жыйылыулада юйренийинг къарап, бир эрши зат кёзюнге илинийди да, къалай алай болса да, мен а алай этмем деген. Ол шартны кесинге алып, ол муратны алып, жашауунгда абынмазгъа, аллай ишле этмезге кюрешийинг. Кёпдю ол бирликни юсюнден айтыр затым, алай мени оюмума кёре, бирлик ол адамны сабийлигинде тёгерегин къуршалагъан тауладан башлап, анга кёре аны жашауу, хар кюню да бирликни мен сабийлик бла, ол заман бла байлайма, элим бла, жерим бла. Салам алейкум, багъалы жамауат. Ингиригиз ахшы болсун. Бюгюн бизни хапарыбыз оюмну юсюнден барады. Оюм деп не затха айтылады? Неге айтылады ол сёз? Миллетде жюрюген сёз, эртдеден келген сёз. Мени оюмума кёре десенг, бирсилени да кесинг этген оюмгъа чакъыраса. Оюмунг тюз эсе, бирсиле да сени жанлы болалла. Оюмну магъанасы аллай бир теренди. Андан сора былай къарап айта келген заманда, аллай сёз барды миллетибизде: «Кесине кеден эталмагъан элге черен этийди», — деп. Ол не затха айтылады? Ма биз энди хапар айта келген заманда, жыйын бирге болса, алгъын заманда чалгъычы жыйын болгъанд, изеу болгъанд, бир-бирге юй къалагъан, хуна къалагъан, изеу болгъан, аллай затла бола келген заманда, ол заманда бирликде тирлик деп, анда айтхандыла. Ол бирге болуп этилиннген иш, жыйын болуп этилиннген иш бек тириледи. Алай ол бирликде тирлик дегенни дагъыда мен кесим сабий болуп, жаш болуп элде Шахмырзаланы Сагъытны, Жабелланы Муханы, экиси да жаннетли болсунла, Муха деп эфенди бар эди бизде. Аны бла хапар айтыргъа Сагъыт элге келсе бек сюйюучю эди. Ма ол заманда айтып эшитгенме Сагъытны аузундан: «Бирликде тирлик деп терс айталла, Муха. Тирлик ол хар адамгъа энчи берилиннген затды. Ким болады тири, ким а болмайды тири, алай бирликде тирилик деп сёзню кертиси алайды», — деп алай айта эди. Бир жаны бла сагъыш этип къарасанг, ол да келишеди. Тирилик. Ишни тири этген, жумушну алгъа бардыргъан, бирликде тирилик деген, барынг да бирге болсанг, тирирек болады адам, кёп адам болса, нер бере десенг да, жангыз адамдан эсе. Аны себепли айтылыннганча алай. Миллетибизни ариу сёзлери кёпдюле, жамауат. Жарсыугъа унутулуп баргъан бек аман кёп сёз барды. Бек аман кёп сёз барды. Ол бири, экинчиси, битеу тилеригим, юйню ичинден башланады, атадан, анадан. Кеслери орусча сёлешип, сабийге орусча жууап берип, орусча жууап алсала, ол сабий бир заманда ана тилин биллик тюйюлдю. Ма аны себепли, ма бу мени оюмум, ма мен айтайым бюгюн сагъатда, мени оюмум, мени оюмум алайды. Къуш уясында не кёрсе, учханында аны этед дегендиле. Сабийге къагъанакълай, гитчелей анасыны тилин алдырсанг, ата тил демейбиз, ана тил деп неге айтабыз? Асыры бийикден, асыры татлыдан. Аны ючюн айтылыннган ана тил деп. Ол тилни билдирип ёсдюрсек, ма мени оюмум, ол тилни ангылатып ёсдюрсек, аны алдырып ёсдюрсек сабийлеге, миллет аллай бир тири да боллукъду. Аллай бир тирилген да этерикди, аллай бир алгъа да барлыкъды. Ма алайды мени оюмум, бюгюннгю сёзню хапары. Аны бла бизни бериуюбюз аягъына жетди. Алай бериуле энтта да алдалла. Кесигиз эшитдигиз, оюмларыгъызны, сагъышларыгъызны айтыгъыз, жазыгъыз, билдиригиз бизге. Бирликде тирлик. Къаллай иги, ариу сёздю ол. Аны ариулугъун, аламатлыгъын, ахшылыгъын кёрейик барыбыз да, багъалы къарачай-малкъар миллетибиз. Сау къалыгъыз.